Vení, Chino. Bien, bien, Wilson, bien. Caele, caele, dale, dale. Bien. Ahora. Dale, dale, dale. Simple. Vamos. Chino, fuera, Chino, fuera, Chino. David, David. Martín, te va. Martín. Afuera, Julio. ¡Afuera, Emma! ¡Emma! ¡Arriba! ¡Arriba! Tiene que ser gol ya. ¡Bien, Horacio! Dale, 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 viejo, dale. Vamos, Emma, vamos, Emma, vamos, vamos, Emma, dale, no pasa nada, dale, Emma, bien, bien, dale. Espera, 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 tranquilo, tranquilo. Dale. Vamos, da la vuelta con Horacio, da la vuelta. Falta una. Bien, Wilson, bien. Ahí que espacio. Larga, larga, mira para adelante. Vení para acá. ¡Arriba! Muy bien, muy bien. Agarre la marca, agarre. ¡Dale, Martín! ¡Dale! ¡Dale!